Tak, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Xosh keldińler. Búgin ózgeshe strim. Ne gáp? Ne qılasızlar? Dem alısta dem alasızlar ma? Kelińler, birge dem alayıq. Alo, qáte. Ё-моё. Jigitler, laykti azan menen basıp-basıp jibereyik. E, сразу ne basamız búgin? Shanxay tústi, konkretno. Aldınları bir márte me, eki márte me, kóp bolsa solay strim qılıp kórgen shıǵarman. Biraq shortsta birinshi márte búgin strim. Ещё obedte. Mine ózgeris jeke. Zaman menen zaman bolıp júriw kerek, qalmaw kerek hesh jaqtan. Ozıp kete almasaq ta, birge júreyik dep. Ha, mine shorts baslap jiberdik. YouTube'tıń bir ústinligi bar jeke. Qaraqalpaq ushın bárin isleymiz. Davay, davay, jeke. Uqlap qalmańlar ma? А так я готов. Dawısım qalay shıǵıp atır taǵı da? Nege zvonok? Zvonok bolmaydı ya. Almaydı ǵoy. Streamdemen ǵoy. Mine, jaqsı. Bári jaqsı kórinedi, jeke, bári jaqsılanǵan. Oyınnıń barısında kóresizler. Ne oynaysızlar? Kettik pe, TDM? Basta. 4-ke 4, 2-ke 2 ele. Kim bar? Jiberip alayıq bir qáne. Jaza, молодец, да. Салам алейкум. Что будете, братан, сейчас прак? Да, да. Сейчас Мадякупов. Можно на печи, хотя узбекский. Или казахский. Не разница. Или каракалпакский. Статистика, статистика стрима, добавить виджет и Сейчас прак. Сейчас прак. Бля, anda podpischikti ekranǵa shıǵarıp qoyayın desem, qoya almay atqanım ǵoy. VK Live. Nege VK Live? Nege mınaw VK Live? Бля, в общем. Tappay-aq qoydım. Boladı, Zafar aǵanıń ustanov boldı. Qalsam jaqsı. Потом. Amansızlar ma? Assalawma áleykum. Maǵan Telegradan otvet qaytarıp jiberiń, iltimas. Alish Salimov. Boldı, qaytaraman degen. Ilaj bolsa, ha, mayli, nerden bileyin, ózbekshe bilmeydi dep oylappan. Pardon. Boldı, boldı. Atjakov, смело. Qaraqalpaqlar qazaqsha da biledi, ózbekshe de biledi. Qaraqalpaqshadan da biledi. Именно ózim orıssha da bilemen, angliyskiy de bilemen. Смело jaza ber. Чё там? Alo, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Qalaysıń? Meni tanıdıńız ba? Álbette tanıyman seni. Oynaymız ba? Oynaymız házir de. Oynaysań ba? Drujba qabıllap qoyıń maǵan, drujba jiberiń, 5690 ID. Boldı. Ey, taza akkaunt aldıń ba? Ya, ya. He, boldı. Ha, ID jiberem, ID jiberem. ID aytıp tur. Jazıp qoydım ǵoy уже. 56. 90. 56 90 711. 711. Aha. 626. 626. 626. Aha. Без имени. Без имени? A, в общем, atıń joq, ya? Ya, ya. Boldı. Seniki ma? Ya, ya, meniki. Давайте kir, seni любой birinshi kirgen adam menen oynataman. Oynaysań ba? Ya, ya, házir kirem. Kir onda, druzya taslap qoydım. Давай. Jeke, в общем, bizlerde eń kishkentay ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası oynaysızlar ma? Kim oynaydı usı bratishkam menen? Kim oynaydı? Давай, давай, jeke. TDM, TDM. Kóremiz ekewiniń oyının. Qaysı birińiz oynaysızlar kishkentay biziń bratishka menen? Ё-моё, mende lobby joq, eń qızıǵı. Yo. Bekzat deydi, á? Kim? Ha, boldı, boldı, Bekzat. Boldı, esime tústi ǵoy. Чё там? Jeke, jeke, kim oynaydı? А так, я полный tayınman, просто. Biziń bratishkam menen oynatıp kóreyin. Jaqsı oynaydı anaw. Jańaǵı sóyleskende fonovıy rejimde esitilip tur ǵoy sizlerge de ne sóyleskenim. Ha, shaqırdım, shaqıram. Házir kelsin qáne. Давай. Utılıp qalıp, позор bolıp qalmaysızlar ma? Kishkentay mınaw, dım, 2010-nıń arı jaǵı jeke kórinip tur ǵoy. Ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası. Alo. Чё там, алло? YouTube'tı óshirip tur, ar jaǵındaǵı. Ekinshi telefonıńdı ma óshirip tur? Alo. Aw, qasıńdaman ǵoy, óshir YouTube'tı. Salam áleykum. Wa áleykum assalam. Maǵan kelip tur ǵoy. Давайте ma, lokalka ash. Arası atıń qanday edi? Umıtıp qaldım ǵoy, ema. A, mende mikro óshik eken ǵoy. Wa áleykum assalam. Mende mikro óshik eken ǵoy. Yo. Qalaysız? Jaqsı, jaqsı. Ne gáp? Gáp joq. Sol, oynaǵım keldi sizben. Boldı, boldı. Menmen emes, házir balalar menen ne qılamız? Men kommentator ǵoy, bileseń. Men botpan ǵoy. Seni любой bala menen qoyamız házir, lokalka, yaqshı ma? Tamam ba? TDM? Da, TDM atasıń ba? Ya, ya, lokalka ashayın ba? Lokalka ash. Odan keyin ne? Odan keyin ne? Qoyıp tur, házir aytam. Mine, mınaw ekinshi akkauntıń ǵoy. Sen óziń ashasıń ba lobby? Ya, ya. Ózim ashaman, ya. Ózim ashaman. Boldı, óziń ash ta. И потом. Mine, lokalkaǵa kirińler, jigitler. Lokalka 44 55 64 42. 44 55 64 42. 64 42. Mınaw lokalkanıń kodı, jege. Usı bratishkam menen kim oynaydı? Давайте, kiriń. Sol kim kiredi, sol menen baslap jiberemiz. Neshinshi jıl edi? 2014. 14. 2014 al. Utılıp qalsańız, позор. O, Karlo, bratan, kirip qoy. Yo, men shaqırsam. Yo. Shaqırıp qoya ber da. Endi teń bolıw kerek ta. Ya, endigide shaqırıp qoyaman, bunday ekenin bilmey qaldım ǵoy sen. Boldı. Ya, ya, ma. Qalaysıń? Úyińizde qıynalatın boladı ekensiz. Jaqsı, jaqsı. Ne gáp? Assalawma áleykum, Karlo. Wa áleykum assalam. Qanday? Zor ma? Zor. Davay, kettik. Onda. Bratishka, onda biziń eki 116, aǵa. Boldı. Biziń ekinshi akkaunt shaqırıp qoy, ya. Biziń ekinshi akkaunttan shaqır, ya. Ulıwma, sol jerdeginiń bárin shaqır. Men nablюдениеge otıram. Karlo seniń protivnigiń boladı. В общем, TDM oynaysızlar. M416 oynaysızlar ma ekewińiz de? Bilesiz ǵoy? Iya. Davay. Kim ashadı, e? Lobbi. Ózi ashadı, ózi ashadı. Mende lobbi joq, men aldım. Boldı, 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 úke. Davay, let's go. Ekinshi akkaunt Drujba alıń, ekstra. Ekinshi akkaunt Drujba. A, boldı. Ema. Arabskiyler kóp taslay bergen ǵoy. Ayttım. Ema. Házir seni tawıp alaman. Saǵan da taslaǵan shıǵarman, xabarlasıp jiberseń, bolmasa men tappay attım. A, taptım. Kettik. Endi 2014 против 91 bále, áytewir, jeke. В общем, kórip tursız ǵoy aradaǵı raznicanı. Е. Kórip tursızlar ǵoy, jeke, aradaǵı raznicanı. Ne boladı dep oylaysızlar? Счёт, прогноз. Let's go. Aman bolsın, raxmet. Cezar. Layk, layk. Jeke, laykti basıp jibereyik, jeke. Laykti qalay basatının bilmeymen. Layk qay jerde basatın jer bolsa, sonı basıp tawıp basıp jiberiń, jeke. От душиnan. Al, masqara oyın ketedi endi. Ё-моё. Qaysı utadı dep oylaysızlar, jeke? Kóp strim rekka shıǵıwı ushın podpisatsya degendi shıǵarıp qoyıw kerek edi ekranǵa. A, kóremiz. Birinshisi bizlerde. Ё-моё. Mınaǵan qarash. Team match. Let's go. Alǵa, jeke. В общем, búgin 5000ǵa jetemiz. Смело. Kettik. Al, ekewi mında. Jeke, qaysı birinen kóremiz oyın? Bir Karlo aldında da. Qaysısı aldında? Da, Karlo aldında, 2ge 0. Degen menen, bratishka aldında meni qıynap qoydı. Нормально oynaydı. Именно biziń testten ótedi. Yoq. Endi jaqsı shıǵar, ya, dawıslardıń barlıǵı. Hesh qanday meshать bermeydi. Смело kórip júrseńizler boladı. Chat, chat, ekranǵa urıp turadı ekenbiz, sóytip layk shıǵadı eken, sóytip laykti basıp jibereyik, jeke. Ózimizdiki ǵoy, ózimizdi ózimiz qollamasaq, sizler de oynaysızlar házir. Wow oynaymız deseńizler, wow. Miramar deseńizler, Miramar, Erangel deseńizler, Erangel. Kettik, 1ge 1 oynap atırıptı házirde usı eki igrogımız. Yop, boldıq. Biziń 2014tegi bratishka hám de Karlo degen bratan. Bratan degennen kórip tursızlar ǵoy, jeke, именно men ózim 98 bolsam, ol mennen de úlken. Arada разница minimum 15 jas, смело. Kórip tursızlar, shaqqanlıqtı. Budan da kishkentay bratishkalarıńız bar ma? Ákeliń qáne. Házirgi счёт 6ǵa 1. Yo, kórdińler, texnikanı kórdińler ma, jeke? Arasına atıp ketti ǵoy. Qaytpaydı sonda. O, oynayıq, o, oynaymız házir. Ne zat deseńizler, sonı oynaymız. Qalay oynasın, jaqsı. Raxmet, wa aleykum assalam, assalawma aleykum, jeke. 12ge 16, 20ǵa 14. Давай, давай. Счёт, прогноз. Alǵa, jeke. Давай. Búgin qalaǵan smelo. Búgingi túngi 12ge deyin smelo strim boladı. Quday qálese. 7ge 3 házirshe. Ay, kambek qılıwı kerek, jeke, kambek qıladı degen úmitim bar meniń. Sebebi Isenem, bratishka. Qolında iPad onı. O, krasavchik. Yo, áne, ayttım ǵoy. Aladı, aladı. Prime Plus bar ma? Bári bar, jeke. Без инфо. Да. Kóre beresizler. Jaqsı naushnik bolsa, ну, info da shárt emes. 4ke 12. Oynaydı, oynaydı. Ay, bratishka. Jeke, jeke, ekranǵa basıńlar, sóytip layktıń knopkası shıǵadı, basıp, basıp jibereyik, jeke. Bastaǵı layk úlken podderjka boladı. Ózimizdiń qaraqalpaq oyınshıları oynaydı. Polnıy. Aldınnan beri solay ǵoy. Birge bir qarsılıq bul. Aha. Davay, bratishka. Bir oq qoy. Kulak berseń de boladı, bar. Áne, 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 áne. Ayaǵı aspannan ketti ǵoy. Epa! Doslıq bar kishkentay oǵlan menen. 1 5 1. Men kommentator, jeke. Sóylep otırıwım da shárt emes, ya, polностью eki jaqtan, rakurstan tolıǵı alıp berilip turıptı. Mında, máselen, biziń bratishka 2014-jıl, tolıq info bersem, Nókiste turadı, endi birinshi nomerdi al. Ekinshi nomerdegi bratan, yaǵnıy mennen de úlken jas. Ol Tórtkúlde turadı. Usı jerde yaman tanıs ǵoy bul nomer, ne? Bul 2 ayda almasa ma, Prime Plus alıw kerek. Qalay sonda 2 ayda almasa degen qalay? 2 ayda almaspaydı. Erfan aytıp atsın ba, bratan? ERP 2 ayda almasadı. Anaw Prime Plus degen zat podpiska ǵoy ol. Sen Elite Plus ǵoy, ERPnıń úlkeni. O! Jaqsı. Schyot 7ge 18, aǵayinler. I strim saqlanıp etilip qaladı, álbette. Smelo, qorıqpasańızlar boladı, kelip oynay beresizler birge. Frag boladı. Frag ta solay alıp barıladı. Biraq turnir bulay alıp barılmaydı. Turnir gezde srazu qaytamız aldınǵı eski strimge. Eski strimge. Всё. Kambek qılıp taslayın, bratishka. 3 minut tolıǵı menen, ya? Qıyın boladı, ya? Úyrenise almadı da, ema. Ещё ana Karlonıń oyını kúshli, ájayıp. Karlonıń oyını kúshli. Biz hám Tórtkúlden. Onda 25 10 ba? Da. Sonday bolıp ketejaq. Ё-моё. Boldı, boldı, ana, через akkaunt alınatındı aytıp tursań ǵoy, bratan. Yarım emes ǵoy. Ya. 8-ge 26 счёт, ádewir ne qılıp ketti, ya? Bratishka sınıp qalǵan shıǵar. Davay, sınba, если ekinshi telefonda strim kórip atqan bolsa. Сразу kúshliregi menen qoyıp jiberdik. Lokalkanıń sebebi jaqsılaw, biletin adam biledi da onı. Ema. Kettik pa, jege? Usıdan keyin usı ekewine eki adam oynaydı. Kim oynaydı? Lokalka aytaman. Birinshi kirgen eki adam. Kelistik pe? Birinshi kirgen eki adam usı lokalkaǵa kiredi. Blue team victory. Mına waqtınan burın shıǵıp ketti. Karlo. Давайте, jege. Ne qılamız? Usı bratishka menen Karlo bratan boladı. И soǵan qarsı eki adam. Birinshi kirgen eki adam usı ekige eki oynaydı. Kelistik pe? Чё там? Zor oynadıń. Jaqsı oynadıń. Boldı. От души, sizler razı bolsańızlar boldı. Sen zor oynaysań, sen easy oynaysań sen. Давайте, sizler ekewińizge qarsı birinshi kirgen eki adam oynaydı. Kelistik pe? Maǵan lider berip tur. Maǵan lider berip tur. Sóytip, mınanday qılıp shaqıramız olardı. Shaqırıw ushın, ya. Лишний adam kirip ketpeydi sonda. Mına jerden alıp basıp jiberemiz, sonda altı adam qoyıladı da. И потом, men bu jaqtan men kiremen. Men kiremen da. Endi lokalka kodın ne qılıp jibershi? Házir. Kodtı qoyıp jiber. Há, kod 436. 43, 63. Házir 43 63, ya? 43 63 94 67. Kettik, jege. Usı ekewine eki, eki. Birinshi kirgen eki adam. Mende. Sizler ekewińizge qarsı. Bala, sen qaydansań, úke? Nókisten be? Qazaqstannan ba? Nókis. Men de peyda ǵoy, sen ashqannan keyin. Qazaqstanda ma dep oyladım. Góne qala. Góne qala. 94 67. Ózimizdiń qara bala ǵoy. Kettik. Mınaw lokalkanıń kodı, ID kodı emes. Usı jerge kirgen birinshi eki bala random túrde, yaǵnıy birinshi kirip úlgergen eki bala Karlo menen usı bratishkaǵa qarsı oynaydı. Ekewi bir komanda boladı. Al birinshi kirgen eki bala qarsılası boladı solardıń. Lobby asha ber, brat. Lobby ashqanda emes. Ana, lokalka degen boladı, jege. Bir adam bildi. Tiyarıy ma? Jaqsı oynaydı ol. Давай. Давай, qarsılas. Wa aleykum assalam. Ne gáp, Tiyarıy? Tiyarıy, assalawma áleykum. Wa aleykum assalam. Дружить etip qoy, ya, Tiyarıyǵa. Men дружба alıp qoyayın. Wa, Sultan. Sultan. Ana, boldı. Boldı. Tiyarıy menen Sultan boladı, Karlo menen bolasıń. E, anaw kirip ketti mınaw. IPC surap, бля, kesh qaldıń ǵoy. Mınaw kirip kete beredi eken da, ya. Kesh qaldıń, bratan. Sultan menen Tiyarıydı ne qıl, ya? Sancho, sen de kesh qaldıń. Mına qosılıp kete beretinin aytamın. Altawdan artıq qosılmaytın jerden. Surap, Sancho, kesh qaldıń. Úke, qara. Boladı, boladı, Erangel. Sultandı shaqır, meni shaqır, Extraction shaqır. Ya, házir asha beremen. Tiyarıy menen Sultan ǵoy. Давай, давай, men hám, men hám Náwlenege shaqır, Náwlenege men hám. Aw, ya, yaq, bolmaydı, strimde kóreseń ǵoy, Sancho. Kettik, jege. Давай, давай. Yaqshı. Сразу ǵoy, easy ǵoy. Tez, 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 tez beremiz. E? Biziń ekinshi strim shaqırmaysıń ba? Bratishkam. O, áne, shaqırdı. O, bárin biledi ǵoy. Aktiv ta. Jege, ekrandı uramız, uramız, layk shıǵadı, laykti basıp, basıp jiberemiz. Kelistik pe? Alo? Wa aleykum assalam. Assalamu aleykum. Team match. Let's go. E, maǵan zona kelip qala beredi. Al, jege, 2-2 qarsılıq. Endi tolıǵı, barlıǵı usı rakurs penen kórsetpesem, ol endi úlken qáte boladı, ya? Mınanday qılıp kórsetpesem. Al, 2-2, мировой чемпионат. Qaraqalpaqstan против Rossiya. Rossiya hám de Qaraqalpaqstan qarsılıǵı desek te boladı. Jańa ǵana bir-birine qarsı oynaǵan Karlo hám de biziń bratishka Terri menen Sultanǵa qarsı. O, 5-0. Jańa qolın qızdırıp alǵan joq, házirde jańa kirgen komandanı qıynap atır ekkene. Ekewi suxoy ǵoy, 6-0 ǵoy. O, biziń bratishka berip qoydı. Karlo, endigi náwbet. Sultan menen Terri. Oy, berip qoydı. Bular kambek ámelge asırajaq. Terri. Dálshe bola ma? Boladı. Brat, oqı, biz ana kanal Erangel bolsın. Erangel boladı, boladı. Jege, ayttım ǵoy. Dálshe boladı. Do konca ǵoy. Aqırına shekem ǵoy. Kettik qáne. Terri. Mına jaqtan. O! Karlo. Tak, taǵı da. Karlo 9 kill, yo. 4 kill, i Nukus. Jaqsı bir komanda bolıp aldı. Endi Terri menen Sultannıń qay jaq, boldı, Terri de Nukusqa aytpaqshı. Tak, qalay jaylasıp alǵan mında Sultan i Karlo. Sultan berip qoydı taǵı da. Terri bárin baqlap, bárshesi meniń nazaratım astında dep, baqlawım astında dep kútip alıp tursa, hám Sultan taǵı da shıǵıp keldi. Karlo ne isteydi? Karlo kirip beredi ma? Sultan aylanıp alıptı. Full kórinip turǵan eken de, ya. Mına jaqtan bratishkam urıp qoydı. Karlo, taǵı da. Úlken qáte, srazu 11-7 счёт. Jetisip alıp atırıptı. Terri. Ne isteydi bul qarsılıqta? O, Terri berdi. Sultannıń. Jaqsı, juwap qaytara aldı. 6-6, 3, в общем, 9 счёт bul komanda qızıl, ya. Kókler, Karlo, 12. Oho, Karlo reakciyasına 5 ketiw kerek. Killdiń bárin alıp atır. Taǵı da kill. Shıq, shıq, 100 dollar bolıp tur ǵoy. Shıq, shıq, 100 dollar. Karlo, bratishka, kúshli. O, bratan, dálshe bola, boladı. Ursań qalmay. Matya Kabul, bratan. O, sen bratishkań bolsa. Oy, oy. Terri. Bratishkańda oyın kórseteyik. Sen bratishka cheater emes pe? Davay, davay. Oho. Assalawma áleykum. Sultan. Davay. Sultan aylanıp barıwda. Oha. Karlonı urıp qoydı. Taǵı da biziń bratishka. Oy, Terre. Berip qoydı. Sultan menen Terre taǵı da bazasına shıǵadı. Terreniń qısı az. Oo. 24ke 14 degenmen. Biziń bratishka jep qaldı. Karlo da jep qaldı. Karlo da 21 kill. Bul strimniń qolaylıǵı sizlerge, jege, shortsqa прямой sala beresizler ǵo. Без монтаж. Strimniń kachestvosın qalay kóteremiz? Bilmeymen, sol jerde kóteriwge boladı, adaspasam. Men kachestvonı tolıq qoyıppan, 2K qılıp. Azǵantay turıń, bolmasa strimge qaytadan kiriń, jege. Strimniń kachestvosı kóteriliw kerek negizinde. Yeah. 39. Terre. Wa. Mi Sultan. Bul jaqta Mi Sultan degen oyınshımız kill boyınsha aldıda bara turıptı. Jege, laykti ekranǵa urıp-urıp basıp qoyamız, podpiska baspaǵanlar basıp qoyamız, ya. Jaqsı, Sultan. Ay, taǵı da jep qaldı. Terre, Terre. Как centrda. Jaqsı. Shep jaqta ótti. Karlo tárepten bolsa oń jaqta. Karlo ayap atqan joq ǵoy oqtı. Ya, biziń bratishka urıp qoyatuǵın bir jerden. 34te 22. Jetiw imkansız endi. Hesh qanday da. 14 em, 2 vs 2. Qarań, áytewir. Great. You're about to win. Yaray. 35ke 22. Davay, Terre. Jaqsı bolıp ketedi. Terre shıǵıp ketti. Sultan jalǵız. Ey, prosto oyın ǵoy. Oho. 39ǵa 26. Aqırǵı schyot. O, 40qa 26. Jańa. В общем, biziń bratishka. Taǵı da Karlo jeńip shıqtı. Mine, oyın. Endi ne jiberemiz? Jeke. Wow jiberemiz be? Barsızlar ma? Wow jibereyik. Oynaymız ba? 28688di oynańlar. Ashıp bereyik. Bir oynap kóriń. Ну, odan keyin сразу sizler tayın bolsańızlar, prag boladı. Чё там, чё там? Ne boldı? Bolıp turadı, Sultan. Bastan shıqqan joq pa? Oyınǵa. Bratishka jarıp qoydı ǵoy, bratishka. Oy, bratishka da. Qol qızdıra almay atırıptı da, o. Ol ashayın ba? Sen, awa, lobby bar ǵoy. Ne qıl, ya? Meni shaqırıp júrseń, ózi kórinip turadı. Короче, mınanday ǵoy. Qanday ashayın? 28 688 degendi ash. Farm ǵoy. 28 688. Házir toqtap turıń. 28 688. Meni shaqır. Házir yaqshı. Toqtap turıń. 28 688 házir. 2 minut. Davay. E, qaqa, tókeń úyinde me? Joq, házir 2 minut. Házir 2 minut. Davay. Aytpa. Karta qashan boladı? Erangel. Bolıw kerek, házir áste-ásten kiyatırman ǵoy. 28. 28 688. Ya. Всё, всё, asham házir. Boldı. Meni shaqır. Yaqshı. Strimdegiler ID paroldi kútip otırsızlar ma, jeke? Strimdegiler ID parol qayaqta bolatının aytayın ba? ID parol mına Telegram kanalda boladı. Qarań. Assalawma áleykum, arnayılar, wa áleykum assalam. Sayt emes pe mınaw dep ala. Yaq. Sayt pe atı? Nókistiń balası, 2014 Nókistiń. Mına Telegram kanalda boladı, jeke. Короче, ID parol. Sol jaqqa taslayman házir. Sol jaqtan alasızlar ID paroldi. Wow boladı. Так, bul jerde уже tórt adam kirip qoyǵan shıǵar, jańaǵı tórt adam shaqırǵan shıǵar. Biraq sizlerge 12 orın bar. Смело úlgerip alasızlar. Al, nabyudатель men. ID parol 277 42 02. Maqset Ortiqov, kótiń ashsın, kótiń. Ózi bilmeymen, mına arjaqtan kelgen, basqa jaqtan, wálayattan ózbekler nege kótlerińiz ashıydı, men túsinbeymen sol zattı. Men saǵan ne istedim, máselen? Yoq, túgit. Ana Telegram kanalǵa ótiń, ya, jeke. ID parol bılay ashqan menen de kórinbeydi barıp sizlerge. Давайте, basıń. Telegram kanalǵa ótesizler. Qazan bolsa. Há, awa, awa. Kishkentay bala anaw. Короче, qanday desem boladı? Atı qanday edi? Ё-моё. Aldınǵı akkauntın umıtıp qaldım men bunıń. Nukus Team. Qaraqalpaqtıń balası ǵoy, Nókiste turadı. Jeke, kóp sóz, boq sóz. Давайте, kiriń. Уже segiz место qaldı, úlgere almay qalasızlar. Búgin basqasha strim bolıp atırıptı. Alǵa, alǵa, jeke. Waqıt просто qoyıppan. Este qalıp qoyasızlar. Házir men strimdegi qansha adam bar ekenin kórip jibereyinshi, jeke, qaytıp kóretin. One of them is no longer supported. To a third-party website, add and click browser. And you can name this whatever you want. I'm gonna call it live sub count. Click OK. Now, in this URL box, instead of going to a third-party website to get our sub count, which is no longer possible, we can actually get our and go over to the Analytics tab. And on the right side of the screen, you should see a spot where you can see your live subscriber count, and this is built directly. A, boldı. Tak, mıyaqtan basıp, analitikanı basaman. Analitika. Sóytip, подробный. Boladı eken, jeke, 5K az qaldı. Da, da. 720 emes, jeke, 2K qoyıppan strimde. Directly into YouTube Studio. And if you click See Live Count, you'll get a direct, 100% accurate live subscriber count for your YouTube channel. Now, what we can actually do is take this URL from our browser, copy. A, boldı. Jeke, men taptım. Búgin 5000 смело bolamız. Ushamız ǵoy tek endi. A tak sizler qollap otırasızlar ma? Birgesizler ǵoy, á? Yap, tık-tık. It and then paste it directly into, change my width and my height. We should see a lot of our YouTube channel that indicator code or Az, jeke. Короче. Ё-моё, mına bir qılıw kerek bolıp tur ǵoy. Давайте, bas. Jeke, Jumak, Jekejan. Ya. Бля, ana qaytatuǵın jerge umıtıp qaldım. Make it the browser to see our, click OK. And once we do that, we should see a login window in our browser space. Now, in order to see our live subscriber count, we have to, so we need to actually go back to the browser source in order to tell. So the next step is just to log into your two-factor authentication prompt. Ё-моё. Ё-моё. Az, jeke, kórsem. Ya, нормально ǵoy, просто aytatuǵın. Так. Dál waqıttaǵı adamlar sanı kerek bolıp turǵanı, jeke. Alǵa, alǵa, barlıǵı qanday kórinbey atır. Kórinbey atır emes, kórinbey atır desek, bratan, birinshi raund tawsılıp qaldı, уже waqıt. Kóz benen qastıń arasında. ID, parol Telegram kanalǵa taslayman, jeke, qosılıp qoyıńlar. Telegram kanalǵa tasladım ǵoy. Sizler sál keshirek qarap otırǵan shıǵarsızlar. Короче, mına jerde birinshi komanda, ekinshi komanda, úshinshi komanda, tórtinshi komanda. Yaǵnıy, numeraciya boyınsha aytaman, ya, ekinshi nomerli komanda keldi. Birinshi komanda hám ózin sezinip, óziniń poziciyasın alǵanday, zonaǵa qarap, jaqsı, zonaǵa qarap háreketlengen eken bul komandalarımız. FC Carlo, Terry, Legend, taǵı da biziń bratishka, GTA Frenzy, Everest, Eagle, Kago, Zon, Qarekeń, Kago, Sultan. В общем, ekinshi komanda kóship ketiwi múmkin. Úshinshi komanda óz poziciyasında turıp saqlap qalǵanı durıs boldı. Sebebi ekinshi komandanı full urıwǵa múmkinshilik bar, biraq paydalanbay atırıptı. Birinshi komandanı urıp atpa, solay. Yaq, ekinshi komanda birinshi komandanı urıp atır. Úshinshi komanda ne bitirip atır sonda? Úsh penen tórtinshi. O, jaqsı. Suhrab granataǵa ushırdı. Áyne demde ekinshi nomerli komanda. Tek úshinshi komanda menen tórtinshi komanda tek qarap turıw menen bánt bolıp atır. Áyne demde jańa ǵana granataǵa ushırǵan Suhrab mına jerde ǵo. Mına jatısta jatırıptı. Terry. В общем, úshinshi nomerli komanda úyden shıǵa almay jabılıp ketti. Tórtinshi komanda kútip atqan sıyaqlı. Eagle, Everest, Kago, Frenzy. Qansha jıǵılsa da turıp alıp atırıptı. Jaqsı, krasavchikler. Qarekeń top zona sırtında úyinde ólip ketti. Taǵı da shárt emes. Karl nok jaǵdayında. Qarekeń top zona sırtında ólip ketti. Kago, Zon, Sultan, Frenzy, Kago, Everest, Eagle, Kago basıp barıwdı xosh kórip atpa deymen. Oo, áwmetli ushırastı mında. Kago minus. Áyne demde zona istep atır. Zon. Tak, jaqsı, ya. Endi Everest. Biziń bratishka qayda? Bratishkanı kórseteyin, главное. Mında. Biziń bratishka shashadı házir. Qaraqalpaq sila, Qaraqalpaq sila da, álbette. Telegram kanalǵa tasladım ǵoy, jigitler, ID paroldi. Наблюдение kirip ne isteyseń, bratishkam? Telegram kanalǵa jazılmay turıp qoyıppan, ya, áyne demde. Eki. Qarap otırǵan oyınshımız nok bolıp qalǵan ǵoy bir waqıtta. Qutırıp atqan komanda Karla. Suhrab. Давай, ещё. Eagle. Kago qaldı, áyne demde bul jaqta Kagonıń bir ózi. Al. Birinshi nomer komanda ayawsız oynap atırıptı. Jaqsı. Ortada Qarekeń turıp, taǵı da minus bolajaq. Úshinshi, ekinshi, birinshi, tórtinshi. Jege, jege, ekranǵa uramız, laykti basıp, basıp taslaymız. Uzaq. Urıslar qılıp, laykti basıp, basıp jibereyik. Oo, без минус, birinshi nomerli komanda. Tazalap ótti ǵoy tek. Farm, yaǵnıy WoW kartası, Erangel kartası. Usıdan keyin bolıw kerek. Что там, barmız ba? Barmız dep jazıp qoyayıq, qáne, hámmemiz. Ekinshi, úshinshi, birinshi, tórtinshi nomerli komandalarımız barlıǵı úshinshi nomerli komandamızdan tısqarı hámmesi rotaciyanı óziniń baslap jiberdi. Sultan taǵı da háreketin tawıp, háreketin basladı. Mına jaqtaǵı komandamız. Bravo. Jaqsı. Hurricane jatıwda, al mına jerdegi Suqrab nok Karlonı. Karlo da. Karlo da baslap atırıptı, TDM zonǵa óziniń júrisin baslap atırıptı. Jaqsı. Eagle da nok etti, Hurricane top bolsa. Karlonı óziniń killerin alıp atırıptı, komandasın turǵızıw kerek. Eki komandalas nok jaǵdayında. Álbette, alıp shıǵıp kete aladı, biraq Suqrab qalıp ketetin shıǵar. Oo, onı da alıp qalıwǵa boladı. Úshinshi nomerli komanda Viper. Albırashılıqlar. Kago, Everest, Eagle, Frenzy da? Frenzy dep turman ǵoy, jeke. Júr. Viper ózine keldi ma? Viper turǵızıp atırıptı. Endi Karlo. Layk basıp otıramız, aǵayinler. Bul WoW kartası, sodan keyin taǵı da ID kartası salınadı. Keyingi karta bir márte WoW oynayıq, jáne men kire almay qaldım. Kiriw kerek ta, bratan. Mına úsh karta, bir karta, taǵı da bir raund bar. Taǵı da aqırǵı raund mınaw. Bir, что-то bir nastroyka shala qalıp ketken. Soǵan kúyip pisip otqanım ǵoy, jeke. Ele baslandı ǵoy bul strim. Sonsha waqıt dem alıs qıldıq. Endi taǵı da oyanamız. Esesin alamız, bolmasa jata almaymız. Eagle, Gago, Hurricane top, Zon. Ay, jaqsı. Eagle uslap qala aldı. Taǵı da birinshi nomerli, tórtinshi, úshinshi. Karlo baqlawda. Karlonıń komandasları. Oyın ashılmay atırıptı áyne demde. Frenzy. Kago. Kago kóp eken, в общем. Layk, podpiska. Bárin basıp otıramız, aǵayinler. Legend. Suqrab. Yarı. Sultan biykar qıldı kirip, ne? Kórip tursızlar ǵoy. Birinshi nomerli komandanıń qasına. Zon, Tiaridus, ya, Kago da, Kago urıp qoyǵan eken. Karlos Dimniń arasında. Sol Dimniń arasındaǵılardı endi kórinip baslaydı sizlerge. Al, birinshi nomerli komanda qıyın ahwalda. Karlos bola ma, basqası bola ma, nok. Al, janı azǵantay, Suqrab ǵana qaldı, Tiare. Janı az, Suqrabtı basıp tastasa. Boldı. Al, zona sırtında ещё taǵı da. Hurricane top. Ya basıw dep basıp bilmey turıptı. Sonıń arasında Frenzy urıp qoyıwı múmkin. Suqrab bir ózi. Komandalastan nok. Jabılıp ketti birinshi nomerli komanda. Kúni menen áwmet júrisip atırǵan komanda házirde. Joq, Frenzy de janın tolǵan qoldan ózine qáte júris qılıp alıwı múmkin. O, granata sál bolsa hám tásir etti tórtinshi nomerli komandaǵa. Frenzy bir ózi basım qılıp atırıptı. Viper urıp qoydı ar jaqtan. Viper ekewi birge bir jaǵday. Ё-моё. Viper. Salawma áleykum dedi ǵoy. Salawma áleykum, jige, dedi ǵoy. Brat, Telegram kanalı jazıp jiber. Telegram kanalıma beremen, jige. Qarań. Sol jaqta boladı ID parol. Qarap otırıń. Ket, давайте, ID parol degen gezde men sol jaqqa taslap otqan bolaman ID parol. TDM? TDMge adam kóp ǵoy bizde. Ashılıp atqan waqıtta keledi. Óte qalıp. Что там, tayınbız ba, aǵaylar? You either have to put in a Google website to get our sub count, which is no longer possible. If you open up your YouTube dash live subscriber count, and this is built 100% accurate browser. For this next step to and paste a lot easier, I'm gonna change my width. Now, once we do that, we should see a login window in our browser source. Now, in order to see our live subscriber count, we have to log into our YouTube channel. So we need to actually interact with the browser source in order to type in our email address and password. So to do that, right-click on live sub count and click interact. And now we can actually type things into the browser source. Click on live sub count and click interact. And now we can email address and password. So to do that, right-click on live sub count and click interact. Túsindim. Jege, jege, házir bir zat montaj, bir zat islep alayın. Что там, братишка? Alo. Áwde. Endi qanday oynasayın? Házir azǵana kútip tur, aytam. Сразу aytam. Hesh kim shaqırmay tur. Qıyın bolıp tur tek. Azǵana kútip tursań, сразу aytıp jiberemen. O. Qansha ekenbiz? Endi. Tip. Búgin usı strimde men ashayın hámme neni, lobbidi. Quday qálese, sen ashasań. Ketipti. Aha. Бля. Desem boladı ma? Bir kórinip qalay atqan dep esime. Ha, boldı, jetip boldı. Telegram kanal atı qanday? Men Telegramdı bileseń ǵoy biziń. Iya, iya. Sol profilimde tur ǵoy. A, iya, iya. A, всё. Gaz, gaz, просто islep atırman ǵoy. O, chetke boldı. Ne zat ashamız? WoW pa ya Erangel me? Erangel ashıw kerek, qáne, chat, ne zat boladı? Chat, sizler aytıńlar. Ana, sizde kim strimerler bar? Neńizde, drujbańızda? Seza bar. Seza degen bala. Seza. Seza? Да. Házir в сети ma? Házir в сети, да. Strimde qılıp atır ǵoy. Sol Seza menen oynap kórgim keledi da. Boldı, oynaysıń. Ayt, Sezaǵa bar, jaz. A, shaqırıp bereyin ba ele? Nege layk bassaq, layk bassaq kóp strim boladı. Да. Layk qoyıń. Во, чёткий boldı. Mına podpiskamız ǵoy. Odan keyin. Сразу, jeke, сразу ketemiz. Qaytip kórsetsem eken, wow, wow, wow deydi, wow. Hámme wow ǵoy. Ema, Erangel tek ekew ǵoy. Házir ashamız. Jeke, laykti gúmbirletip basıp-basıp jibereyik. Az-azǵana turıp tur. Oǵan men bratım kelisip jiberdi, что-то. Parolin, Wowdıń parolin Telegram maǵan taslap jiberiń onda. Az-azǵana turıp tur. Jańa ǵana ashamız ǵoy. Jańaǵıdan basqası biykar ǵoy, да. Qaysısı bar edi, házir kóriń. Kórip bereyinshi. Подписчики, это kórinip tur ma, jeke, bársheńizge? Подписчики degen jazıw. Men ne dep atasam bola ma, наблюдательde? Aq, ne isteyseń наблюдательde? Isteyseń. Ne isteyseń, ne isteyseń? Házir. Oynamaysań ba qayta sen? Men ayıradı dep aytsam. Yaqshı, oynayın. Sen oyınıń qarap otırsań ǵoy. Чёткий boldı, ya? Eki jaqta boldı, basqası boldı, onda. Ё-моё. E, taǵı da. Bári jaqsı. Boldı, aǵayinler, а так sizler menen birge otırman. Ne isteymiz, давайте, overlaydıń qasına qoy, jazıw astında kórinbey qaladı. Jazıw astında kórinbey qaladı. Sol ǵoy, kórinbey atırıptı. Analar qalay qoyıptı? Solarǵa bir itibar bere alaysa, jeke. Aywanlar qalay qoyıptı? Aywan eken ǵoy. Házir, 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 házir. Так. Subscribe etpe. Dem alıs pa búgin? Oqıw joq deyseń ǵoy, á? Ya, ya. Ya, dem alıs. Jańaǵı ashamız ba onda? Awa. Házir, 1 minut. Asha bereyin be? Ózgertip atırman ba? A, men úlgere almay qalaman kirip. Hámme kirip ketedi, hámme tayın tur ǵoy. A tak tındırmay jiberemiz. Azǵana waqtımdı mına jaqqa bir ózgertip edim. Strimde ózgeris bar ma? Kórdiń be? Awa de, awa de. Ya demey. Awa. Awa. Jańaǵını taba almay qaldım ǵoy men. Istoriyańda turadı ǵoy. Istoriya. Ya, ya, istoriyada bar eken. Awa. Tak. Ta onda 1 minuttan kelem. Boldı, boldı. Kórindi, keldi. Endi kórinedi, á, jege. Mo, Jigejan. Men нормально, да? O! 4914. Búgin jete alamız ba? Negizinde. Смело jetemiz-aw. O! Ósiw bar dedi ǵo. Taza PUBG shıqpadı ma? Taza, taza versiya ma? Ol ne? Keyingi ay shıǵadı. Ol keyingi aydıń qashan desem boladı? Martta shıǵadı. Как 25 kúndey waqıt bar ele. Создать беремін jawǵan ǵoy ózi. Sonday ma? Yoq. E? Seti ma ol biraq? Házir kóremiz. Qarap otqanım joq. Tezan taba aldıń ba, áytewir? Joq, strim joq edi. Ё-моё. 4916. Búgin смело 5000 jetemiz, jege. А? Скилл, что там? Что там? Скилл, ne gáp? Shıǵıp ketti ǵoy. Sonday ma? Alǵa, alǵa, brat, bolıń. Boldım, boldım. Смело, ya? Kettik al. Ash, brat. Давайте. Endi qaradım. Endi qaradım. Sizler menen birge men. Давайте. Búgin neshe saat bolsa hám, búgin 12ge deyin shıday alsam shıdayman. A так sizler поддержкада bolıń. Без негатив, поддержка qollap otırsańızlar. A так sizler menen birge otırıppan mında. E, давайте. Jazıń qáne. Endi jazǵanıńızǵa полный qarayman. Aldınǵısın hám qaradım. Endi házir shıǵıp kettińiz ba, bilmeymen ǵoy. Házir rektemiz, sebebi shortsta ID pul Telegram kanalǵa taslanadı. Давайте, sonı oylanıp, barlıǵın, prak или wow. Давайте. Prak yaki wow. Basıń qáne, aǵayinler. Prag yaki WoW. Ne zat oynaymız? Erangel. Bir. Qoyıp turıń, bolmasa men опрос jaratayın. Bilmey qalsańızlar, если házir aldıńızǵa birden shıǵıp qalsa bar ǵoy, hámmesi itibarlı bolıń. Qarań, опрос jarata qoyayın usı. Prag. Endi bilmeymen ǵoy, indisler otırıp pa strimde, Amerika otırıp pa, orıslar otırıp pa, sizler jazıńızshı, men qaydan bilem. Mine, Prag, давайте ne basamız dep опрос jarattım, qarań. Prag utıp atır ǵoy házirshe. Jigitler, именно mende qolaysız jaǵday bolıp qaldı. Короче, strimdi házir óshiremen. Пока-пока, ya, братишка. Sultan, от души. Mende qolaysız jaǵday bolıp qaldı. Bársheńizdi taslap ketkenimnen keshirim sorayman. Strim taslap barıptım. 1 minutta 22 bolıs, ol úlken nátiyje. Búgin keshte hám strim qıla alaman ba, bilmeymen al, jege. Bir чё-то qolaysız jaǵday bolıp qaldı, jege. Короче. Strim taslap ketetindey dárejede jaǵday bolıp qaldı. Sol ushın bársheńizden keshirim sorayman. Dawam etemiz skoro. Qashan kórisetinimizdi hám ayta almayman. Kestik pe? Пока-пока. Dawıs bári jaqsı negizinde. Jaqsı kelip turıp edi. От души поддержка. Pragta shıǵılatuǵın waqıt emes bunda, jeke, sonday jaǵdayda bolıp turmın. От души, jeke, поддержка. Skoro kórisemiz.